Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Пахвалёны Ісус Христос, паважаныя радыёслухачы, гледачы YouTube-канала Радыё Марыя, госці міма студыі Радыё Марыя, нягледзячы на тое, што яна закрываецца, ходзяць натоўпамі, і натоўпы гэта не сварочваюць, а заходзяць і распавядаюць. Бачу цэлы букет у нас сёння гасцей вельмі разумных, якія шаряць у такіх складаных рэчах, у якіх нам нават тут і не снілася. Удзельнікі, пераможцы, арганізатары хакатону, які вось некалькі дзён таму, тыдня ўжо, можа, тыдня? Колькі? 3 тыдні таму. 3 тыдні таму праходзім, мы яго добра анансавалі, а цяпер хочам высветліць, якія ж былі вынікі, ці былі якісь плёны, і што вы там накрэатывілі. Ксёндз Яўген, Максім, Настя і Катя і Настя. Нет. Тацяна, прабачце, Тацяна і Настя. UI, UX распрацоўшчыкі. Дизайнеры. Бачыце, я хацела вам паказаць, наколькі Радыё Марыя далёка ад такіх хакатонавых спраў, а яны там дзеяцца. Я хочу павіншаваць Макса, па-першае, бо ведаю, што ён там са сваім праектам быў на топе. Я толькі адзін з членаў каманды. Так. Каманда перамагла. Са сваім праектам. І я хочу павіншаваць вас таксама з вашым святым. Дзякуем. Карла Клуб так утварыўся ў мінулым годзе, які спрыяў таму, што ў нас дадалося маладых людзей, зацікаўленых у тым, як абслужыць праз IT-праекты касцёлу і носіць імя Карла Акуціса. Вы яго узнялі. І спачатку пачаўся клуб, а потым з'явіўся яшчэ святы, дарэчы. Так што я думаю, што беларуская каманда да гэтага прычынілася. Раскажыце, калі ласка, як гэта ўсё адбылося, як прайшло, хто удзельнічаў, хто перамог і якія плёны ад гэтага праекта, ад хакатона. Вельмі аб'ёмнае пытанне. Я задала тон. З чаго пачаць? Як прайшло? Ці ўсё адпавядала задуманаму? Это Ксёндз Евгений адпавядае. Я на яго выразна гляджу. Мы таксама. Надо сказать, что как это у нас вышло видео нечаянно так уже по выникам хакатона, и там вставили цитату: «Когда работаешь на Христа, не знаешь, чего ожидать». Ага. Вот. Конечно, вся эта супольность над хакатоном была такая экспериментальная. Мы сами не знали, что отрымается и сколько там этих людей получится собрать, и кто сможет приехать. У нас собралась такая очень разнообразная, прекрасная компания. Ну, я не знаю, уже о кем-то рассказывали, да? Кожны другі UI, UX дизайнер. Да. Там еще такую парочку и всё. Разнообразная компания с разных уголков Беларуси. И еще, надо же говорить, вот ребята приехали из Москвы, с Тбилиси, да. Вот. Можем уже интернационально, ну, в какой-то степени международное уже будем говорить, да. И ребята с разным уровнем, отношением к вере, вообще разные, там, протестанты, католики. Наколькі розным? Былі... Протестанты, католики и... Ну, нават калі не веруючых. Калі там мы былі неверуючыя, яны асабліва не адсвечвалі. У нас слово... Ну ладно, не буду. В общем, православные у нас как обычные православные, мне кажется. Ну, за редким случаем там... Ну, не будем. Да. Обычно православные, да. Вот, да, то есть разного уровня веры, и разного уровня досвіда в IT, может быть, тоже, да. Былі зусім недасведчаныя. Ну, вот як я, напрыклад. В IT? Нет, я не про касцёл. Наверное, так само не адсвечвалі, нават калі былі. Ну, мне падаецца, што былі... Я скажу, што былі. А можна было так згубіцца сярод всех і так не адсвечваць вот ні па каким параметрам? Можна, бо хакатоны — гэта такая праца, такая движуха, такая актыўнасць, калі ты хочаш, не хочаш, а будзеш штосьці генерыць, нейкія ідэі. Магчыма, ты не зможаш іх рэалізаваць, але паўдзельнічаць у брейншторме, паўдзельнічаць у стварэнні ідэі, рэалізацыі можа кожны, бо гэта наша жыццё. Ты бераш ідэі з жыцця, і твой досвед таксама вельмі важны у гэтай працы распрацоўкі ідэі. Таму
можна было б, але конечно нет, пыталася што толькі былі усе больш-менш зайти там Тань, побач. у вас в команде? У нас в команде, ну, в принципе, у нас вот сложно сказать, потому что мы когда собирались, то есть у нас же команда сборная, мы очень долго думали над идеей, потом приехали, еще немножко думали, что у нас будет, но в итоге так вроде сработали. В процессе можно было ее как-то апгрейдить, там, эту идею? Ну, Поглядеть, наша идейка что-то слабовато на фоне інших идей, треба немножко ну, тут подрастить ее. Так и сложновато было иногда, вот, ну, конкретно в нашей команде, потому что у нас уже была какая-то идея, какая-то цель, и то есть у нас была тема про споведи, то есть там как бы особо далеко не уйдешь. Но все равно какие-то идеи мы по ходу подкидывали, то есть думали, как лучше, что добавить, что убрать, и в итоге, я надеюсь, очень классное приложение получилось, и надеюсь, что в процессе еще будет развиваться. Ну, я к чему, почему я спросил, например, Виталик Про Виталика. был не сильно силен в мире IT, а больше, может быть, в медиа, Гришкевич Виталий. И он говорил, ну, что мне сделать? Приходит, что мне сделать? Ну, а вы там говорите, ну, сходи кофе сделай. Так его крыл дилетант. На самом Не, ну не деле совсем, он да. нам очень много идей классных Да. подкинул, то есть он как бы вот именно как генератор идей, мне Да, кажется, да, он вот очень много такой сделал. Генератор идей. Мы поэтому его и стянули. Цікаво. А чё он нам играл в конце? Да. Не, ну, в общем, очень важная вещь, как саму идею и придумать. Я думаю, программисты, наоборот, могут иметь какое-то более узкое видение. То есть понятно, как, грубо говоря, положить кирпичи. И ты кажешь распрацоўшчик, они тебе кажут, нет, дизайнер. Ну, ты думаешь, какая розница? Все роблять щось там, ці складано нормальному человеку. Ну да. В общем, я говорю, что у программистов может быть более узкие видения, например, как положить кирпичи, дизайнеры, как оформить. А еще, ну, а что это будет за дом? Это будет, может быть, студия для Радио Мария. Так это ж надо, чтобы кто-то придумал. По-больному. Да. Скажите, будь ласка, ось проект и реализация проекта «Хакатон» отповедали один одному, идея и реализация? Все пошло, как было задумано? Ну, можно сказать, да. Ну, То есть так хакатон... лепш. А? Лепш. Даже, чем было задумано. Да, потому что хакатон что собой представляет? Тут уже был выпуск про хакатон. І на раптом далі нас що? хтось тепер слухає, хто Да. не слухав попередній Да, випуск. да. Хакатон — это соревнование от слова «хакеры» и «марафон», то есть как будто бы собрались и соревнуются хакеры. Да. И, то есть делается проект на протяжении 24 часов в самом стандартном виде, и этот проект оценивается потом специалистами, а на протяжении разработки эти команды еще получают так называемый менторинг, это консультации от очень крутых, там, не знаю, разработчиков, либо, ну, специалистов, да. Такие было, кстати, у нас. Это вот, например, про апгрейд идеи, либо про ее дорабатывание, про то, чтобы куда хорошее русло ее направить. Вот это вот было такое, да. Ну, и что мы планировали? Знаете, был один недочет. Был один недочет. Хотелось собрать вообще хакатон Code, Pray, Joy. У меня была идея, когда я учился в Австрии, были встречи либо собрания Jog and Pray. Jog and Pray. Бегать и молиться, да. То есть ребята бежали марафон и молились. А тут классно, Code and Pray. Ну, мы подумали, еще Joy надо добавить, да. Ну, в общем, по поводу Pray. Так как ребята собрались самого разного уровня молитвенного. И конфессий, да. Вот. Ну, надо было как-то, ну, ввести в молитвенную часть. Понятно, каждый молился кто как мог, да. Но у нас была такая акция молитва ночью, адорация. С 12 до утра, до 8. Ну и, конечно ж, мне надо было как-то ж... На самом деле, здесь и это очень сильно подходит, вот эта вот акция молитвы, да, потому что когда делаются приложения, надо консультироваться у хороших менторов, ну, то есть консультантов. Ну, а с кем нам консультироваться, если не с Богом, правильно? Не совсем логично. Но надо было всех. Ну, я думаю, что логично, але...
В общем, ребята и так должны были работать целую ночь. Ну, не обязательно, но такое часто бывает. Потребование было такое? Нет, так принято. Ну, принято так. И, Ага. ну, Ты ж это хочешь ж победить? айтишники, программисты, Ну, так. что-то ночью работать. Да. Обычное дело. Да, и расписали адорацию. И моя была ошибка, что написал только по полчаса. И ребята заняли до 3 часов и с 6 утра до 8. А с 3 до 6 свободно было. И кому надо было закрывать? Мне. Я тут я встаю, быстренько бегу, выпиваю кофе, прибегаю в каплицу адорации, а тут мне говорят, еще 1,5 часа уже заняты. И иди, возвращайся, все можешь поспать, потому что, ну, остается только 1,5 часа, ну, с 3 до 4:30 уже заняли, а тут уже с кофем особо и не поспишь. Ну, в общем, Можно такая было была недоработка, но как-то Бог это А вот как все это покеровал. вы реально, ну, не написали в правилах, майте на увазе, что не покидать вольных месяцев, каплицы Так написали, но мы же заставить не можем. в сенсе не можем. Ну, это только когда уже таких традиционных римо-католиков можно заставлять. Там прийти, так молиться, столько. Ну, это ж айтишники, тут ж другой подход. И мы пришли со своими лаптопами, там сидели, одоровали. Не, кстати, вот кто-то, мне кажется, из православных тоже приходили, в тишине сидели перед Богом. Это ж несколько православных даже, точно, да, которых для этого было впервые. Посидеть в тишине перед Господом в молитве. И кто-то даже сказал, полчаса пролетело и даже не заметил. Мне было мало. Я каких-то прекрасных ребят, которые пришли на МШУ. У нас была МША утром, и я их учила крыш робить. Я не очень поняла, ну, не точно христиане, только я не очень поняла, какая именно деноминация. Вот, и это было супер мило и прекрасно, и видно, что для меня было интересно переживать самой МШУ, когда видишь человека, который первый раз на МШ, для него это все в новинку, а для меня это уже, ну, рутина. Всем Вы им подсказываете так, да. я же 5 хвилинок Нет, прикрыла. они Ну, ещё так- типа, прикрывайтесь, крышечку. я Эти ребята еще сели впереди, и они так глазиком назад, типа, вставать, не вставать, садиться, не садиться. И мы такие... Вот так подсказывали. Это было очень мило, очень классно. И мне кажется, что помимо IT-направления, ну, католический дух и молитовный дух, християнский дух, он докладно був на хакатоне, докладно був, гэта было вельмі ценно. Ну, то бок, прынцыпова гэта магчыма ўсіх зміксаваць у адным памяшканні не? пад каталіцкім сцягам і... Мне здаецца, вот такого ни разу не было, а у нас получилось. Ну, я понимаю, ну, чтобы вот так вот прямо... И понимаю, есть такие сустречи ТЗ и так дальше, где там все разных конфессий собираются. А тут как бы собрались идейные, ну, что-то вот войти, что-то хорошее сделать надо, да, с разных конфессий, и, ну, вот, как бы, и что все отрымалось. Короче, евангелизация. Добре, это было про pray и code. А Joy Pray в чём? code. А Joy в чём Тут мы можем заключался? рассказать. Ну-ка. Это было огонек. По-перше, сама было шмат молодых хлопців, дівчат з БГУ, певно, 3-й курс. Они замутили квіз музикальний після. У нас було просто музикальний виступ, був брейкданс трошки, був квіз, і після квіз, а після ми просто робили караоке, і прикладно у годину спустився ксьондз Юрій, запалив святло, і ми думали, він прийшов нас виганяти, бо ми нормально так, після хакатончика, ну, нормально так одрываліся. Вось, а він каже, а поехали глядеть паўночнае зянне. І мы такія, да, поехали. Ну и что? Вам показали паўночнае зянне? Не было паўночнага зяння. Зато мы все... Но затое мы все поехали за Новогрудок у ноч, глядзелі на зоры і трошки маліліся. І гэта было, ну, разынка на торце, гэта было самае кайфовае, вельмі, вельмі файна. Так, ну, уявить себе, что там были и православные, в том числе, так мы скажем, или там, не знаю, ребята из других конфессий, и мы все вместе широнько призывали Духа Святого. Да, прославляли Пана Бога, глядячи узорное небо. Да, песня И... к Духу Святому пели, так от сердца пели.
Я аж удивлялся, ребята. Ну, да, для которых... Поймали людей разных конфессий, ввели их в взман этими католическими догмами и смеются теперь. Не, Показали, они як це чувствовали, було. наверное, сами вот эту вот какую-то Так Божий було дух на самом деле. щиро, Да. вельми так натурально. Ну, мені не подавалося. Я не відчувала, що об нас могли нечто такое подумать. Ну, не, это такое было абсолютно Слушай, натуральное, подумать, ночь, звичайное. темнота. Никого нету в поле. Кто тут мог подумать? От там собаки брешуть, птушки співають, зорі хотять, зяння нема, і католики, значить, це до Духа Святого співають. 2 години ночі. А чим ще займатися? Не, ну для Новоградка это, в принципе, мне подается нормальная з'ява. Святое місце, Новоград, так І докладно. не такое, я думаю, я ще бачив, в принципі. А мы ще ходили у крипту и со свечками, и ксенз Павел, и он рассказывал про историю крипты, и историю служения в этом костеле. Кто там доминикане? Это по-другому надо рассказывать. Это спочатку было. Я привожу ребят из этих вот москвичей и говорю, не могу понять, что происходит. Мы ночью приехали. Люди, уже все эти ребята со свечками с костела выходят с красными. Думаю, то ли Вы это помолились месяцем. Вы приехали в листопаде. так. И тут оказывается, ну вот кто там был? Ксенз Павел. Да, ксенз Павел. Замутил нам органный концертик. Да, то есть они ввели их со Нормально. свечками, пошли в крипту, послухали историю, потом сели в костеле, правильно? Да. Да, слушали органную музыку с этими свечками. И правильно так было? Что ж так? А кто не был? Да, ну расскажите, кто был. И говорили, что не хотелось выходить. Ксенз Павел настрой у нас, зробив настрой. На керуночек. Такая Да. мистерия. Не успели только приехать айтишники, их сразу в костел, в крипту. Айтишники Москвы причем. Ну да. Ой-ой, слухайте, ну мы ось никак не подойдем до темы, а что же вы там такое накрыли? Да, ну ясно, молились, шмат молились и крышечку радовались поміж молитвой. А проект это коли и кто робил? Добре, давайте я розпочну, а скончимо переможцями, да? А Ян якраз так тихо тут сидить, у него, послухайте, за ним уже святий, Да, якого він сам окутився. практично канонізував. Ну, жартами и Мы тем не просто меньше. шмат пропустили, нам треба было так подростков, яких мы под расписку взяли, рано вернулись, тому мы не заставалися на этой автопатии, и тому шмат І він чого вибрав цікавого. складану себе сферу. Мгм. Ну, ми до Служення, вас ще служення. дойдемо. Так, Карла добре. Клаб. Тоді розкажу про наш проєкт. По-перше, нас було 6 у команді, серед нас був чоловік, який не розмовляє по-руску, ні по-білоруську, ні навіть особливо по-ангельську. А на якой? Ён розмовляє на китайській мові. З нами був розпрацовщик, китаєць. Так. Юрій, коли будеш слухати нас, привітанки тобі. Ось. І це, ну, такі Як він до вас потрапив? невідомо. Я не виявила, я не ведаю, як. Я думаю, ну Ну, записал. і записалась, ну, китайцы вам дослали шпиона. Ну, Шпиона. нормально. Ну, И он все поглядел, что Да. вы там придумали. Пойдет в Китай зараз реализовывать. Е, Отказ на питання на А поверхні. он католик? Вроде Так, да? так, ён католик, ён католик. Ён ходить Представник. на Золотую горку, на імшу по-ангельську. І трошки він так само, ну, так тяжковато, але розповів про свою сім'ю, там, свою історію. Мгм. Але хакатон це така, там все інтенсивно проходить, не треба було шмат часу уникати у процесі. І наконт нашого проєкту. Ідея колісті ідея топчик з'явилася на ксенза Юрія Жигаріна, який працює у Новогрудку. Ну, як ідея з'явилася? Він сказав колісті, коли у нас був АТІ-монастир перший з'їзд, пам'ятаєш, ксенз Євген? Ось, і він сказав, що, ну, мені треба такий сайт, щоб там була інформація про пілігримки, про реколекції. І ми за гэтую ідэю ухапіліся і распрацавалі такі сайт, на якім можна публікаваць інфармацыю аб усіх актыўнасцях, якія могуць адбывацца ў каталіцкім альбо хрысціянскім асяроддзі ўвогуле. І прыдумалі такую сістэму, што можна ранжыраваць, для каго гэтыя праекты могуць быць, актыўнасці для тых, хто менш у касцёльным жыцці так плавае глыбоко, а хтосьці больш. Напрыклад, там на якія-небудзь дамініканскія рэкалекцыі,
езуіцкія рэкалекцыі, ігнацыянскія, не паедзеш, так, калі ты не ў тэме, трэба трошки быць у курсе, як там гэта ўсё адбываецца. Ну і вось, каб тым, хто хоча удзельнічаць у жыцці касцёла ці хрысціянскай супольнасці ўвогуле, было лягчэй арыентавацца, вось мы прыдумалі, што можна так ранжыраваць гэтыя актыўнасці, ну і фільтраваць, шукаць па карце, напрыклад, па мясцовасцям, па часу, перш за ўсё. Ну і там можна дабудоўваць розныя опцыі, і падчас нашага абсуджэння, так, нашых дэбатаў, і пасля таго, як мы паслухалі якраз такі аднаго з ментараў, мы зразумелі, што трэба трохі ў іншы кірунак рухацца. Гэта да пытання, ці штосьці змянілася. Гэта ідэя была спачатку адна, потым яна трохі трансфарміравалася. Ну і далейшае жыццё будзе залежыць ад таго, ці будзем мы рэалізоўваць. Планы такія ёсць. Таму можна сказаць, што і ідэя нарадзілася, трошкі рэалізавалася, і яе ёсць будучыня дзякуючы хакатонам. А былі такія ідэі, дарэчы, якія, ну, такі средненькія, і явна будучыні ў іх няма. Ну, што з імі вазіцца? Ну не, тут любую ідэю можна дакруціць. Ідэя такая... Нават самую шэрую? Шэрая ідэя, гэта так бывае. Менторы же на то и нужны, чтобы... Это ж ребята, которые имеют уже реальные продукты, у них там... не знаю, миллион скачиваний, приложения, и они садятся с командой и разговаривают, что здесь реально, что нет. Ну и конкретно направляют их в то русло, что могло бы пользу принести на самом деле, ну и в каком направлении можно было работать. Конечно, я так понимаю, конечно, эти проекты, ну, насколько они реализуются, зависит, конечно, от, не знаю, команды будут они за этим стоять, Духа Святого, не знаю. Да, потому что когда нет уж, там, не знаю, на работу ходишь, тебе деньги платят, ты делаешь просто задание, а когда волонтерским образом это организуется, да, то это все на своих. Тяжко. Ну і гэтыя ідэі, яны агучаны, і нават можа іншая каманда ўзяць, і гэта нармальна, бо мы можам падзяліцца, аддаць, калі хтосьці хоча рэалізоўваць, калі ласка, ніякіх праблем. Падзелімся сваімі планамі, жаданнямі, і можам запрасіць у нашу каманду. Ну, калі у кагосьці будзе гарэць і рэалізаваць, можна рэалізоўваць спакойна. Ну, тым больш, што ёсць МШ-бай, ёсць такія людзі, якія ўжо прайшлі гэты этап ад ідэі да рэалізацыі паспяховай, гэта працуе, і можна проста напрамкі званіць, пісаць, пытацца і кансультавацца, і далучацца, і ну, айцішны свет, ён такі, там заўсёды вельмі важна мець сувязі з іншымі людзьмі, з рознымі напрамкамі, нават калі не айцішнікі, нават хто загодна. Такое, ўсё, што можна аб'яднаць. Мне ўвогуле думка такая прыйшла, што Бог аб'ядноўвае, ідэя аб'ядноўваць таксама. Пад IT можна шмат што аб'ядноўваць. І шмат каго. Каго яшчэ аб'ядналі? Якія яшчэ былі праекты падчас хакатону? Ну, у нас, например, как я уже говорила, у нас проект был «Споведь», и, мне кажется, нам немножко повезло, что у нас все-таки были группа из 5 человек, и все 5 католики, поэтому... Проект «Споведь» звучит-то... Многообещающе. Это такой конструктор, з якого можна скласти свою особистую споведь и как бы не моцно заморачиваться. Ну, скорее... Легко и... Оказывается, вам это тоже нужно? Беспокойно. И дослать я одразу тому святару, якому ты хотел бы... Да, индульгенцию отрымать одразу, да. Святар нажимает кнопку. И отпущено, да. Альбом с Богом. Reject. У нас была такая идейка, что если... Ну, шутка, конечно, что если кто-то сильно стесняется, там выберет в рахунке сумления, потом просто подойдет, так ксензу покажет скромненько. Распавядзіце увогуле про вашу ідэю гэтага проекта, а то мы тут своих уже не кидали. Записывать надо. Не, на самом деле у нас проект, он направлен именно на осознанный подход к исповеди, то есть потому что много людей, по сути, то есть даже не знаю, что есть там рахунок сумления, что к ней там надо я готовиться. Просто уявляю себе, пробачьте, у меня думка працуе про то, как ты галочки. Альбо здымаешь все, альбо там можно сразу все выбирай. Такая одна галочка на кожную. Хорошая идея. Это сделала. Или это все как это предустановлено, что все есть, а с ними, которые... Не, надо выбирать. Вот именно осознанность идет на то, что надо вчитаться в каждый вопрос, подумать. Ну, там, конечно, списком. Вообще была идея, чтобы сделать разные рахунки сумления, то есть, ну, их же очень много. И, то есть, ну, ты хлопчик, ты девчонка, выбирай.
Узрост. Кстати, З батьком живеш, з батьками ти один. За менше. Кстати, точно. ну там вообще, по идее, должны быть разделения. Это как вот исповедь, ну, как у нас там сейчас для детей, для подростков и просто для взрослых. Круто на самой Ну, справе. Ну, там еще вот мне как бы самое, ну, не знаю, как мне полезно, то есть я, когда выхожу с конфессионала, я такая записываю себе, когда я была на исповеди, чтобы вот там, когда там говоришь, коли я прошлый раз была на исповеди, ну, то есть как бы можно забыть. А тут мы сделали, чтобы прям на главном экране можно записать дата, и там типа а прошлый раз был тогда-то, там будет... И такая, есть ще така полосочка, в которой, типа, уже критично, давно ты не был в споведи. Идея такая была, кстати, сделать тоже... Брудно. У нас еще была такая идейка тоже, что чем позже, или там чем больше грехов выбираешь, там фон темнее, там такой чертик начинает выглядывать из-за угла. Поэтому тут можно раскрутить очень сильно. Не, ну да, раньше, слухайте, а заставайтесь поза эфиром, потом можем мы еще что-нибудь поднакидать. Вот, кстати, интересно, вот, что мне было интересно, что все-таки у менторов и у нас, у католиков, у ксензов разный подход. Потому что вот как мы разговаривали с менторами, все-таки у них идет там на монетизацию, на количество скачиваний. А у нас проекты в основном волонтерские. И то есть, как бы у нас там немножко другие цели. Мне кажется, мы не всегда друг друга понимали. То есть менторы советуют одно, например, с ксензом будешь говорить, скажешь, так нельзя делать. То есть это как-нибудь там, например, неэтично, или это тайна исповеди. То есть это, ну, то есть нельзя так делать. И поэтому тут тоже надо было как-то выбрать правильный путь, чтобы это было и правильно в плане именно программирования, IT-продвижения, и чтобы это было действительно морально. Ну, то бок гроши вам не потрібні ні у якім вигляді. Конечно, Всегда потрібні. То есть менторы такие, ну возьмите хоть что-нибудь, тут Конечно, монетизация, потрібні. она Да. как бы не выключена, ну, они такие, Точно. нет. Это одна из хороших идей. Если повторяешь грех, 5 рублей перечисляется. Куды? А? Куды? Разработчикам? Ну, можно подумать. Или там наоборот, там... Покута. Можно выбрать, а тут можно уже такие проекты взаимосувязь, как была там Имшубай, можно в Радую Марыра Точно, выбрать. на Кому? Имшубай, 5 рублей на Так Имшубай. ставишь там, буду раз в месяц ходить на исповедь. Не сходил, сразу там $10 списывается на Имшабай. Ну, как бы гроши нам, конечно, не потрібно, але ми все ж таки, Радую Мария, точно. думки наши в долларах все ж таки все перелічують. Да. Не, ну круто на самой справе. Вот меня этот другие проекты меня больше уразил, чем вы с той первой. Я про монетизацию просто не рассказала. У нас А. еще тоже было продумано. А, точняк, вот монетизация там засталась и все. Не, на самом деле, первый проект очень классный. Нету места, где мы можем понять, какие события происходят в костеле. Ну на да, данный момент сразу. или ты заходишь на Католик Бай и вивчаєш там И там анонси. неизвестно где Ти статьи. шукаєш в інстаграмі пілігримки, ти шукаєш в інстаграмі інформацію про реколекцію, розных Встречи молодежи, там реколекцыйных. самое разное. Да. І гэта ж, калі будзе месца, дзе гэта ўсё будзе ў адным сабрана, ты так можна планаваць отпуск, напрыклад. какой-то степени- А гроши где? Дзе якія грошы? Ну, як монетизация там? Чекайце, я там... Як там усё было? Так, на мероприятие, на реколлекции ж можно... Краундфандинг. Собираються гроші на організацію мероприємства. Ну, это же не да, для вас. говорите. Ну, можна нам процентик і трошки... Кстати, ну і, так как работают эти всякие тикет-бай или что-нибудь Да, такое? они ж так Карт, само, байкарт или что-нибудь такое? трошечку збирають. Ну, они продают І, а билеты тут усім бонус. в Чим більше людей буде відати, тим більше буде удільничати, тим більше і грошиків буде. Ну, да. Короче, монетизация не самое главное Ну, питание. треба було Женю брати до нас на монетизацію. Я бачу, там беруть ідеї, Ну, да, як можна. проконсультировать надо. Ну, мы же на дом Я збираем. свою То я задачу за этой думкой сплю весь час. Слушайте, вот мы тут смех смехом, а у нас Макс сидит молчит. Ага. Наконец-то. Чекаю. Давайте. Ну, так что у вас там? Покажите. Ну, у нас трошки була фора, перше, ну, тому що ми проїхали на хакатон як існуюча команда. С уже ожившим святым. Так, і з духовним дорадчиком, і со святим заступником, і вже спрацьоване, сплочене, тому що, ну, Карл Клаб – це існуюча організація, існуючий клуб у Білорусі вже більше за півгоди. Ось, могу пару слов так сказать? Конечно, что это... ну конечно. Ну, вот это так, осенью в Костричнику собрался такой клуб, объявили мы
вось з вашай Аліною Горыч і з ксензом Андрэем Сіповічам, што будзе такі вось клуб, дзе мы будзем дапамагаць, такая нават не клуб, платформа, дзе не толькі мы, любы праграміст, любы спецыяліст IT-сферы можа дапамагаць збіраць такія пэўныя курсы і маладым падлеткам, якія хочуць вось в эту сферу IT авалодаць ёй і можа падзяліцца сваім дасведчаннямі. І вось пакуль што мы зрабілі такі першы курс, вучылі паўгады Android распрацоўкі, і вось калі аб'явілі, што будзе хакатон, мы вырашылі, то есть мы што там за 2 тыдні ўжо пачалі гэтую ідэю сваю абмяркоўваць, мы трошкі часова нават форум мелі, і пачалі вось такую, з'явілася такая ідэя в перспектыве зрабіць такую праграму для дапамогі ў падрыхтоўкі да першай камуніі. Падрыхтоўкі для так, яна будзе сам вобраз гэтай праграмы, ён заімстваваны з хто вучыўся ў аўташколе і памятаем можа негатыўны гэты вобраз як ён там называецца, аўтастрада, не памятаю праграма, каб здаваць экзамены. Ну там не толькі трэніроўкі, да, аўташколе хто пра уже не, ну памятаеш. Ну у нас в нашем позамінулым стагоддзі такая ж праграма была, ты хочаш сказаць, так? Я ж добра. Окей, ну в общем мы яшчэ памятаем, мне Алина недавно задавала, и вось там автобус показывают какой-то, и машину даи. Так, не, теперь что... Вы такую хотели теперь больше складана. Теперь это так выглядае, что ты приходишь, там все, есть складанные пытанні, яны вельмі, некоторые визуальные, некоторые текстовые, 4 варианты отказу, ты отказываешь, коли на 10 пытаний, хотя бы на 9 з 10 отказал, то атрымоўваеш, права атрымоўваеш. Калі не, то не прыздаеш. Вось, это такая хвалючая, цяжкі такі экзамен, які многія ў аўташколе не здаюць. З камп'ютарам дамовіцца і взятку даць немагчыма. То бок вот такой ж самый набор пытанняў адказу, только по катэхезе першакамунійнай? Ну, скажем так, калі мы прэзентавалі свой праект, некоторые задавали пытанне, что вы не боитесь такі жах наводзіць на дзяцей, такую праграму зрабіць страшную. Ну, по-першае, не боимся. Это экзамен. Мы уже были на Каздеве у ксенза Андрэя Сіповіча на Кальварі, і дзеці здавалі экзамен, і мы бачылі, што яны так хвалююцца. Калі дзіця здае экзамен, то яны так хвалююцца. А па-другое, што мы гэта хочам зрабіць у выглядзе такой камп'ютарнай гульні. Будзе такая відэагульня, і гэта мы расказваем пра канечны праект, які мы пачынаем рабіць і які мы увогуле хочам зрабіць. А пакуль што мы прыйдзем на хакатон, такой прадпраект гэтага праекту, больш такой упрощенный вариант, скажем так, просто віктарына по гэтым пытанням да першай камуніі. Там не абавязкова адказаць там на 9 з 10, здаў не здаў, там просто трэба адказваць на пытанні, і паветраны шар ён ляціць у неба. Я проходила, между іншым. Я прошла. Так? Конечно. Ты не спрашивай. Ну, там есть такие пытания, там, это вот визуально, то есть образ этой самой гульни, и он заимствованы, мы все заимствуем из светских проектов, и он заимствован из такой гульни, кто хочет стать миллионером. Вот, и там есть свои подсказки, у нас есть свои подсказки. У нас есть подсказка Карла Кутиса, ему можно потелефоновать. Так, ён не дае адказу, ён такі дае намёк, каб можна падумаць было і здагадацца. А ёсць падказка штучнага інтэлекту. Один з крытэрыяў хакатону быў інавацыйны, таму мы вырашылі взяць дапамогу штучнага інтэлекту, прагналі. Карла Кутис таксама даволі інавацыйны. Так. За яго можна было адразу яшчэ тоже птичку бонусную ставить. Ну, вось мы забілі яшчэ штучны інтэлект. І штучны інтэлект, ён, конечно, разумны, але не настолькі, каб усе ведаць адказы. І таму мы не рэдактавалі адказы штучнага інтэлекту, а усе тут і загрузілі, які ён выдаў. Некаторыя былі откровенно неправільныя. І таму можна не прасціцца, што Ксенія Сергеевна кажа, з першага разу не прайшоў, таму можна было на такія пытанні, на які на штучны інтэлект мог заблытацца і не адказаць, таму было цяжка. А калі штучны інтэлект памыляецца, то згодна з вучэннем клуба Карла Клуба,
Я памятаю, узімку вы рабілі для нас відеоролик для зімовага фільма, то мы ідзем да бабуль і дзядуль. А там была такая опція, до речі? Ну, ось таки, ну, тільки зараз почув. Сколько новых фичей. Треба записувати. Ну, Ну, ладно. Женя, так і запрошайте наступний год на Будьте главным консультантом. Генератор ідеї хакатона. Да. Я не пісьменна ў гэтым пытанні, таму я боюсь, што я магу што-нибудь сапсаваць. Ну, добра, і я хацеў што скончыць, што вось ваш Алесь запытаў у нас, а чаму мы паглядзелі ўсё на мяне, так, а чаму не самыя маладыя перамаглі? Ну, а гэта клуб, які, ну, мы ж дарослыя, там ёсць яшчэ адзін выкладчык, праграміст Віталій Драўновскі, які разам з намі выкладае, то есть дасведчаныя праграмісты навучаюць падлеткаў, і мы разам гэтымі падлеткамі, якіх мы ўжо за год трохі падвучылі Android распрацоўкі, зрабілі гэтую вось прыладу для тэлефонаў, для смартфонаў Android. Яны ўдзельнічалі ў гэтым, і на самой справе это такая наша перамога ў тым, што яны штось зрабілі, а іх перамога вось яны, скажем так, пераможцы хакатона і гэтага праекту. Таму перамаглі на хакатоне самыя маладыя ўдзельнікі, які нават не мелі права там удзельнічаць без дазволу спецыяльнага, які мы прасілі бацькоў зрабіць, таму што ім яшчэ няма 18 гадоў. Вось і вось такая вот радасць. Макс, по твоим адчуванням, гэта шчырая была перамога, ці все ж таки потому, что вы маленькія? Вас так пашкадавалі, ну што там дзяцей адразу вырашаць іх натхненне? Сярод удзельнікаў нашага вось гэтай каманды атрымоўваецца, што прыехаць змаглі толькі двое з падлеткаў, а дарослых было трое, нават Ксёндз Андрэевич прыехаў благословіць, таму так не важна было, што мы маладыя. Ну, по поводу перамоги надо сказать нам с нашей стороны, организаторы жюри. И для меня лично это очень такое сильное Божие провидение. Сейчас объясню почему. Потому что, ну, вообще, во-первых, то есть там были многие проекты, либо все проекты, не знаю, кто сказать, лучше достойные, да. И жюри были 2 человека не из костела, абсолютно очень слабо знакомые вообще с этой всей сферой, ну и один только с костела был. И они очень серьезные специалисты на самом деле были. И для меня, ну, для нас всех было в какой-то степени, ну, загадка, кого они выберут, и они выбрали Карла Клуб. Второй интересный момент. Ну, окей, хорошо, они выбрали Карла Клуб. У нас был приз зрительских симпатий. И было голосование. 50 человек сидели в зале, и все голосовали. То есть были гости, приехавшие, не только участники были. И по результатам голосования, на самом деле, первое место, по-моему, 20% получила ваша команда. Ну и мы просто приз не могли повторять, еще и вам и этот давать. Второе место заняли про Библию и на связи с Богом, по-моему, да. То есть два других, да. И мы им дали приз зрительских симпатий, да. То есть это вот второе подтверждение, что все выбрали. Третий такой момент, я думаю, ну как такое могло быть? Как такое могло случиться? Ну вы же всей командой ходили ночью молиться. Мы всей командой? Мне кажется, да. Нет, трошки не так было, не ночью. Просто я хотел просто, по-моему, таки сказать. Нет, просто я так буквально сейчас понимаю, если что-то хоть на слово не сходится, я как бы... Было что, да, фактично было так, что я хочу сказать, что была фора, так, что был заступник, а еще у нас есть духовный дорадчик нашего клубу, і які спецыяльна на гэты хакатон прыехаў Ксёндз Андрэй Сіповіч, так. Ён не ўдзельнічаў, ён Могілкаў выйшаў і на хакатон. Так, ён выйшаў, так ён працуе на кальварыі з Могілкаў, які ксяжа Евгенія. І он прыехаў, он не мог удзельнічаць, таму што планы, і он прыехаў на хакатон, і мы разам пашлі ў капліцу, мы помолились, ён нас благословил, и это благословение, мы лишим, что как бы, ну, мне первое, как бы перемогли, я первый позвонил, как вы так помолились, что мы перемогли. Там уже это. Но это не ночью было, потому что я уже поехал, это было трохи ранее. Ну ладно. Но я хочу добавить, то есть для нас был такой вопрос. Вот мы делаем хакатон. Хакатон собирает людей с идеями, они должны делать проекты в командах, и приз хакатона, какое-то денежное вознаграждение, не будем говорить какое, да, ну, бывает же приличное, да.
должен пойти на развитие проекта. А вот как мы можем? Команды собрали с улицы, каждый с разного места, то есть они разделят между собой приз, либо пойдет на развитие проекта. Вот мы не знаем. Эстонный был приз? Кто, шведы? Да, ладно. Переможцы только одним. Не Да. на меня глядите. Переможцы Вот, ведают здесь переможцы только. одним. Так вот, и для нас было такое вот, организаторов, такой вопрос, как же вот сделать так, чтобы какие-то ресурсы, которые мы собирали, искали мы эти деньги на хакатон, и чтобы они пошли реально на развитие какого-то католического божьего проекта, да, именно в проект пошли. И вот, Всё так сказать, по готово. Божьему провидению, Да. как я говорю, да, они получили приз, это да, и мы тут 100%, 200% знаем, что это идет на развитие проекта какого-то католического, да. И для нас такой это был знак. Да. Мы, естественно, думали, что вы поэтому и отдали нам победу. Мы ж не выбирали сами, мы же сами не выбирали. Ребята далекие от костела, вот практически двое из них, и один, Витя Мисан, он ж как бы прям там, не знаю, в организации или в чем-то там не участвовал, каким образом, независимое жюри, короче, у нас было. Это был яшчэ один проект хакатона, как зрабіць такое прыкладанне, которое бы разлічвала правільны накірунак, куды мусіць уйти прыз, у залежнасці ад збега абставінаў. Ну вось, такі... Я придумала. Это... Да. У нас таксама былі праекты, трэба адзначыць, было 9 каманд, тут 3 праекты, яшчэ 6. Адзін быў пра Біблію, пра загадкі з Бібліі. Праекты былі звязаныя з искусственным інтэлектам, адказы на пытанні, да. Таксама был праект пра 3D выявы хрысціянскіх святынь беларускіх. І штосьці яшчэ там было шмат Еще файнага. было про волонтеров. Вот интересно было. Волонтеры, да. волонтерских. Это якой, Мгм. напримклад, Волонтер. что с Там волонтерами? было один, Подожди. что Как именно связать... много волонтеров вместе, и то есть там, по-моему, было, что там можно было найти волонтера на Маркетплейс каком-то волонтера. на каком-то приходе. Вось, ну вельмі патрэбны гэты праектик. Да. Классно. И, в принципе, организация волонтеров, куда ты можешь присоединиться. И яшчэ профиль волонтеров, которым кто карыстался дапамогай Мгм. волонтерам, могут означать 5 его зорочек. рейтинг. Да, Да. там вот такие... Такие волонтеры на 5 зорочек. А там как это было волонтерский Uber, как-то так называлось. Ну, хотели что-то. изначально Uber назвать, назвали теперь, изначально было Helper здесь, назвали ребята. Ну вот, в этом стиле. Вельмі Или цікавыя ідэі, і файна, што іх можна развіваць у розных напрамках, камбінаваць, міксаваць, збіраць у адзін праект. Мне падаецца, калісьці будзе суцэльны нейкі праект пра касцёл. Усё там будзе, усе нашы ідэі. И я все про шпионов вот не забываю. Кітайскіх. Любых. Ну, калі собралось разом столькі людей, накреативили свои идеи. А ідэя адна Слухай, леп. ідэя нічога не варта, пакуль яна не рэалізована. Ідэя можна... У тебя есть ідэя, у меня есть ідэя. Цяпер у нас па 2 ідэі. Гэта не яблыкі, яны інакш працуюць. Ну, ідэя- так, а там ідэя- далей пачынаецца тое, куды нават страшна зазірнуць некаторым людзям кшталту мяне. Ну, да, Там видите... на сложнай мове размаўляюць. О, да. Да. Как птички. Ну, как бы хакатон, то, что у нас получилось такое, и мы видели и какая-то божья, и радостная, и дружная атмосфера получилась, да. Ребята пособирались, сделали, и проекты прекрасные были. И, конечно же, мы здесь в первую очередь Бога благодарим, потому что мы так бы точно не организовали, да. Конечно, здесь надо сказать огромное. Это я так, знаете, сижу сбоку, как ксёнз, а Дарья Ашур и Андрей Мисан все организуют. Для меня все как будто бы по Божьему провидению. Ну, мне кажется, реально, вот именно хакатон прошел по Божьему провидению, и поэтому мы тоже дальше же смотрим, как это будет дальше с проектом развиваться по тому же Божьему провидению. Мы предлагаем возможность консультироваться, то есть наши спикеры и менторы, достаточно очень опытные люди, имели огромное желание нас дальше поддерживать, если мы будем проекты сами развивать, то есть индивидуально давать консультации. На волонтерских основах. На волонтерских основах, да. Это вельмі каштоўна. Один из
один из менторов и жюри, так, важный человек в одной компании, да, сказал, что ему очень сильно понравилась здесь атмосфера, потому что он немало, или сказать, много бывал на хакатонах, и обычно на хакатонах царит атмосфера, где друг друга унижают, каждый хочет перед друг другом выиграть друг друга, унизить, подставить как-то друг друга. А он говорит, сюда приехал, здесь какая-то такая добрая атмосфера. Вы, ребята, на том пути, и если будет возможность, еще поучаствую. Яшчэ будзе магчымасць паўдзельнічаць? Ну, я ментором уже пойду. Я, дарэчы, здзівілася, чаму ты не была ў ментара. Не, ты что, еще рано. Я что вот эту всю комиссию можно было куда-то тады дасылаць. Это было даволі стрессово, и тому волонтером я бы пошла, но так, каб удзельнічаць, ну, не ведаю, так, ну, не тыя годы. А ввогуле... Трэба, каб было паволей? Паволей год трэба было? Да, 60+. У вас были такие менторы? Не, я шучу. Ну, где вы таких узили? 60+? Не, у меня уже годы не те, что... Ну, и к тому, что это довольно, ну, такое... Там нужно много энергии, но это отдаёт и много удовольствия, радости и кайфа. Джой, полный как джой. Говорит апостол, наверное, Павел или Петр, я уже не помню, если мы будем живы, и Богу будет угодно. Это апостол Павел. Да. Ну, так, конечно, наша идея раз в году организовывать конференцию IT for Christ, которую мы заново планируем в ноябре, и раз в году делать хакатон. Как там дальше получится, посмотрим, да. То есть будзе магчымасць яшчэ удзельнічаць и, конечно, да, реализовать много идей и фичей к старым проектам. Уже будут старые, да. Я зараз шариковой этой осадкой своей тут напишу «фи». Трэба яшчэ згадаць, конечно, гасціннасць Навагрудскага рэкалекцыйнага дому, ксяндза Юры, ксяндза Паўла, і гэта было неверагодна з усіх. Ну, это таксама вельмі важна стварыць такую фізічную атмасферу, звычайна матэрыяльную, накарміць гэтых айцішнікаў, даць патанчыць. А чым вы іх кармілі? О, што там... Пиццули у нас были. Пиццы, да, айчишки. На самом деле очень хорошо. Там местные женщины, то есть они очень вкусно готовили, как многие говорили, о, как маме домой приехали, вкусненько покушали. А то не было у вас такого перед этим галочка, там типа веган, супер веган? Ну, пока не пригодилось. У вас не сапраўдныя были айчишники? Черничный латте. Так как не было в анкете веган, поэтому такие не записались. Не пришлось. И мы ходили на каву, кавярню 3 разы ў дзень. Там цудоўная кавярня, цудоўная кава. Мы зрабілі ім касу. Пры касцёле ці ў горадзе? Я, напэўна, ведаю, як пра якую вы кажаце. Там такая, дзе фотаздымкі старога Наваградска. Конечно. Все ведаюць кавярню. Да, мы зрабілі ім касу, пэўна, на месяц. Наступная ідэя. Калабарацыя. Ну, ксёндз Юра абяцаў нам правесці Wi-Fi нармалёвы, бо гэты разам трошки там... То бок, вы хочаце сказаць, што як в тым анекдоце пра бассейн? Wi-Fi трошку быў... Не, это... То бок мы тут купаемся, играем, прыгаем с вышки, а за хорошие поводины нам обяцали его воды налить. Дакладна. Без Wi-Fi. Ён працаваў, але ўночы, калі была самая праца, ён адрубіўся, і мы ўсе пашлі спаць. Ну, цяжка. Это хтосьці з местных святароў там. Не, хтосьці просто скончыліся грошыкі. Вам трэба было отца Александра выпісаць. Таксама можна такую опцыю зрабіць в адным з мабільных прыкладанняў. Вы отца Александра з Радыё Марыя, бо ён нам интернет здабывае в любых вымовах, где ён не існуе в прынцыпе. Так што майце на ўвазе. Ну, павінны мы падзякаваць, безумоўна, отцу Юрию, отцу Павлу. Тоже приехали на следующий день как гости отец Виталий и отец Павел Рудин, отец Виталий Цибульский. Вот, и когда проекты презентовались на перерывах, они подходили, разговаривали с людьми, консультировали тоже какую-то свою перспективу, видение. Мы, конечно, очень благодарны. Маральныя пытанні, калі ўзнікаюць, а тут былі маральныя пытанні, бо трэба узгадніць айцішку і сучасны свет з
касцёльным светам, там ёсць аб чым спытацца. Там ёсць какой-то Ну, глядзі, нават канфлікт. пра споведь, напрыклад, што Ці можна зрабіць кнопачку share? шэр сваіх грахоў, да? Телеграм отправить. Адправіць цэнзу. На сацыяльныя Ну, сеткі адразу. конечно, ёсць правілы, і трэба іх адлюстраваць і ў лічбавым фармаце таксама. Гэта тэма для асобнага эфіра. Ну, это, Да, да, это кстати. сложно. Да, рэчы, і Вопрос, цікава. как правильно, как Мгм. неправильно. Этика в IT. Ха. Это в следующий раз много консультантов, священников. Потому что много Ну. вопросов на самом деле возникает, а священников не всегда хватает на каждый там. Слухайте, ну па выніку пакрыўджаным хто-нибудь з'ехаў адтуль? Ой, не Наверное, ведаю. это было бы сложно. Там было столькі любові, столькі цеплыні, столькі заботы, і гэта было супер кайфова. Гэта, ну, па ідэі, гэта была павінна быць кампетышн, да? Саревнаванне, пераможца. Ну, я скакала да небёсу, калі даведалася, што пераможца, хто хоча да неба, я да неба і скакала. Гэта было так файна і так, ну, шчаслівы быў, вельмі шчаслівы час. Ну і іншапланетнікі такія да вас прыязджалі, они таксама засталіся ўражанымі і шчаслівымі, так? Іншапланетнікі, што маеш на Ну, я маю на увазе людзей з іншых канфесій, з Ну, іншых гарадоў, з іншых краін. Для іх гэта было вельмі, ну, за іх нельга казаць, канешне, але я, Ну так, візуальна. калі я могу паставіць сябе на іх месца, гэта было б вельмі цікавы досвед нармальнай каталіцкай супольнай працы і супольнага часу правядзення, і гэта было сапраўды малітва, радасць і кадзіраванне, праграмаванне, кадзіраванне. UX/UI. Дызайн быў. І там не было такога, што ніводнага вока крывога. Не, гэта, ну, абсолютно нормальная была абстановка. Класна. Мгм. Ну што ж так ад вас хораша ўвесь час? Прыйшлі опять. Зноў нам хорошая Вайбы. разна напусцілі тут нам на студыю Радыё Марыя выміраючую. Дзякуй шчыра. Дзякуй шчыра за аповед, за ваши разумныя ідэі, головы, якія могуць гэта Кто все. больше всего идей дал. Тыя, хто могуць з ідэі стварыць прадукт, ну гэта, Калабарацыя, канешне, трэба супольная праца. выклікае вельмі моцную павагу. Ну і віншаванне Карла клубу І з іх асабістым Брава. святым і з перамогай і ну карацей. Ну да. Хай усё будзе. Скоро мы на IT for Christ тоже возьмем заступники Карла Кутиса. Трэба іншага когось придумаць, не ведаю. Що ж придумаць? Трэба пашукаць, хто там яшчэ в чарзе Ну да. на кананізацыю. Да. Сделать І сайт. праверыць гэтую тэорыю, ці працуе, калі в Беларусі взяліся за святого, Надо взять... як хутка его кананізуюць. Надо взять какого-нибудь айтишника, сделать его мучеником. Ой, давай. Сначала до конца всю цепочку. Треба выключаць эфир, а то мы тут зараз сабе тут нагенерыруем на якийсь артыкул. Дзякуй шчыра. Все, выключайте нас, мы пойдем. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.